Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi unammisaqattaarnerit ataasinngornermi aallartittut maanna tassa ingerlaqqittussanngorput. Ullaap tungaa unammeriaaseq malinnaaffigisassarput tassaavoq Eqitaq. Taanna marlunngornermi unnukkut unammeriaatsimut aamma Eqitamut eqqaanertumit allaanerulaarpoq. Una Eqitaq malinnaaffigiliarparput tassaavoq kalaallit timersuutitoqaanni aamma ilisimaneqarluartoq. Tassa Eqitaq amiliartunngitsoq. Aammalu pujassaasersugaanngitsoq atorlugu unammisaqattaarneq maanna ullaap tungaa malinnaaffigisussanngorparput. Taava ulloq qeqqasioreernerup kingorna Alaskan High Kick unammissutigineqartussaavoq. Taanna aamma isiginnaarlugu takorannertartorujussuuvoq. Taava aamma taassuma saniatigut ullumikkut unammissutaasussaq alla. Tassa unnugu unnukkorsiorluni nereqatigeereernerup kingorna. Taanna pisussaq arfineq-marluk missaanninngaanniit tassaavoq Pakassumminneq. Taanna aamma pissanganartorujussuusarami soorluttaaq ippassaq unnuk ualilluinnarnerani unammeriaatsimi headpoolimi kingulliit unammisaqattaarnerit naligiiffioqisut, assorooqataaneqisut ingerlalermata pisut aamma unnugu ilimanarluarpoq. Pakassumminnerit ingerlaleriarpata arnat angutillu tassani pakassummikkumaarput. Tassani aamma qularnanngilaq unamminerit pissanganaqisut malinnaaffigiumaarigut. Taamaat. Maannakkut nukarliit, nukappiaqqat niviarsiaqqallu Eqitami unamminissaminnut piareersarput. Ja. Unammisus paaninik marlunnik aveqqapput, aappaani nukappiaqqat unammiumaarput, taava paani aappaani niviarsiaqqat unammiumaarlutik. Soorlumi takusinnaasugut naapertorlugit saamerliumaarput nukappiaqqat, talerperlermilu niviarsiaqqat unammiumaarlutik. Tassa ukioqqortussatsinut arlariinnut. Avissimapput. Malinnaaffigisassavut nikerarlattaarumaarput kisianni ukua pingaartinnerpaallugit arnat inersimasut, taavalu angutit inersimasut aamma taakku malinnaaffigilluarumaarpagut tuukkartaqartarmata. Taava tassa una ippassaq unammeriaatsimi takusarput tuluttut double eliminationimik taaneqartartoq atornagu ukua tassa Eqitami ajugaasut ingerlaqqittaqattaarlutik pisussaammata. Suu. Ukua ukioqqortussatsinni assigiinngitsuni imaassinnaavoq naammassilertortoqartoq kisianni tassa pissanganassaqaanaasiit malinnaaffigalugit. Suu. Taava tassa unammeriaatsit tamarmik aamma malittarisassaqartarmata. Soorlu assersuutigalugu stickballimi unamminermi timip inissisimaqqissaarnissaa taavalu aamma uuma Eqitassutigineqartup nusukkiartornerani timip tallillu inissisimanissaa taava ingersimaqqissaartunik malittarisassaqarmata. Suu. Taava maannakkut una unammeriaaseq Eqitaq malinnaaffigiligarput taanna nikorfanani. Suu, ingilluni assigiimmi issiaqatigiittussaapput. Soorlu takusinnaasavut talerpiata tungaani massakkut unammisussat siulliit aallartilerput niviarsiaqqani Kiva Trolle Ikerasak unammissallugu Aili Tobiassen Qaarsut. Aili talerpiata tungaaniittoq takanna takuneqarsinnaavoq. Tunuatungaat una oqinaarsillutik arlaata sapanginnerani tunumut nivernermi aamma aportoqannginniassammat una. Suu. Maavaartoq issiavigisaat ilaneqalaarpoq. Aamma naatseq unammissutaanni nillersinnaasarami. Aap. Taava aamma alliaqusilaartarpaat taanna pinerullugu aamma. Suu. Taava aamma ulluni siuliini pisartutut nakkutilliisut pingasuusarput taamaasillutik aamma malittarisassat malillugit Eqitaq ingerlanneqarnersoq nakkutigeqqissaarneqarniassammat. Suu. Malittarisassiillit uani nassuiaalaartuugukkit. Tassa uani takusinnaasagut marlunnik assigiimmik issiapput, talerpimmik imminnut unammillutik aallartissapput, assatik qummut sammitillugu unammissutinnguaq una qisuk tigusarpaat eqilluarlugu. Taavalu assap aappaa seeqqumi inissisimasussaalluni. Amusinianngitsoq seeqqumi uninngassooq. Taava kingumut nusunniartussaapput. Taava tassa Heidi Tobiassen siuttuuttumi ajugaarpasippoq. Taava aamma saamimmik. Taamatuttaaq una eqitaq ataatungaaninngaanniit itumak allinngorlugu tigusinnarlugu maannakkut. Piareersariarpata saamimminnik eqitassapput. Tamarmik assaat unammissutigineqartarput talerpik saamillu. Taava tassani aasiit ajugaasoq, marloriarluni ajugaasoq, ingerlaqqittarpoq. Nukappiaqqat niviarsiaqqaniit ingerlanerumaarput. Ja. Aajuna aappassaaneerneranni. Suu. Taava tassa makitseqqaalaassapput pingajussaanneertussanngoramik. Aap. Tassa talerpik saamillu ajugaassutigisussaagamikkit. Talerpimmik ajugaaqqaartoq imaluunniit unamminermi siullermi ajugaaqqaartoq tassa makitsinermi toqqaasinneqartarpoq. Tassa Aili Tobiassen ajugaaqqaarnikuuvoq unammivaa. Aili Qaarsuninngaanneersuuvoq. Suu. Taavalu Kiva Trolle Ikerasamminngaanneersuulluni. Kiva qernertumik tujuloqarpoq, taava Aili taaka tungujortoqaataartumik kiateqarluni. Uani unamminermi teknikki meeqqani sukangarujussuarneq ajoramik, taamaammat aalangaatsiarsinnaasarput meerartai. Kisianni taava inersimasuni unammineq aallartippat sukannernerullutik dommerit imaluunniit naliliisartut, naliliisalerumaarput aasiit sukannernerusumik. Aili ingerlaqqippoq. Taava maannakkut unammissapput Nuunu Dorthe Berthelsen. Sarfannguaninngaanneersup unammissavaa Naasunnguaq Korneliussen Qaarsut. Nuunu Dorthe tungujortumik kiateqarpoq, taava Naasunnguaq tujuluk qaamasoq atorpaa. Nuunu Dorthe siullermik amusivoq. Tassa unamminermi uani tali taamaallaat nusutsiniartussaavoq. Timeq kingumut niveriartoranut. Niveriartoqataasinnaalluni. Nalinginnaasumik imatut amuserujussuarnaveersaarluni kisianni arriitsumik nusorujoortussaavaa. Tassa natermi naliliisartup Kim Rosingip ilitsersuutillattaarpaa qanoq tigummissaneraa. Kulloq nuisasumiittussaavoq ilummut peqigunnani. Nuunu Dorthe ingerlaqqippasippoq. Maannakkullu unammisussat tulliit tassaapput Kammammi Eliassen Ikerasak, unammissallugu Nina Nielsen Sigurdsen aamma Ikerasak. Kammammi talerperlermiippoq, Nina saamerlermiilluni. Nukappiaqqat Suli ingerlammersulaartussaapput, ukua niviarsiaqqat ikinnerugamik naammassilertortussaallutillu, taamaattumik nukappiaqqat maannakkut ingerlaqqinniuffiusumiimmata suli, sulilu amerlallutik, taamaattumik taakku ingerlaqqitaqattaareersut killiffianninngaanniit taakku aamma malinnaaffigilerumaarpagut. Taamaappoq. Ukuali niviarsiaqqat malinnaaffigeqqaalaarallartigit taakku ajugaasuinnaq killikkutta suli nukappiaqqat ingerlasussaagamik. Suu. Kammammi siullermik ajugaavoq. Soorlu takuneqarsinnaasut niveriartuaarusaarluni tigummiinnarlugu pivoq. Suu. Taamaasilluni aamma timip oqimaassusaa taliparnaarluarsinnaagaanni atorsinnaalluni. Suu. Taamaappoq. Aamma Kammammi meeqqani unammeqataasalereernikuugami soorlu sungiussisimarpasinnerulaartoq. Ikerasammiut imminnut unammipput. Taama tamatumuuna saamik. Suu. Aamma oqimaassutsimiiginnannginnami ilaa. Suu. Assammi pussugissuseq. Aap. Eqitsisinnaaneq aamma tassani apeqqutaasartorujuugami. Nina Nielsen Sigurdsen ajugaammat siulliulluni ajugaasoq. Kammammi Eliassen Ikerasak. Makitsinermi aalajangiisussaatinneqarpoq. Eqitaq tigulluariarlugu pingajussaa maannakkut unammisussanngorput. Kim Rosingip nassuiaappai qanoq Eqitaq tigummineqassanersoq. Issa. Talerpiginnerusimavoq. Suu. Nina Nielsen Sigurdsen saamimmik ajugaagaluartoq. Suu. Kammammi makitsinermi toqqaalluarnerani ajugaavoq. Nukappiaqqat unamminerat tassa. Karl Zeeb Qasigiannguit unammillugu Nuka Peter Thomassen Ikerasak. Karl Zeeb Qasigiannguaniittoq tassa Qasigiarmiut kiateeraa aappaluttoq ilisarnartorujussuuvoq. Taava Ikerasammiut qernertunik atornerullutik. Niviarsiaqqani aatsaat Rose Christensen, aatsaannguaq ajugaavoq, unammillugu Aili Tobiassen, Qaarsuk. Aajuna isigisaqataasiinnaatillugu. Suu. Piareerluarluni. Suu. Timikkuinnaanngitsoq eqqarsaatikkut aamma piareerneq atorlugu aamma taamaaseqqiginnguatsiarpoq aajuna. Suu. Tassa isigisaataasiinnaq. Aap. Aammalumi aamma. Suu. Taamaasilluni Rose Christensen. Aamma. Finalemi anngippoq. Suu. Suu. Nuannaarpaseqaaq aamma. Suu. Aamma soorlu. Qanoq sukataartoq. Suu, pimooruttorujussuuaa una unamminini. Suu. Tassami ila unammeriaatsimiut unammeriaatsimut allanngorarpoq. Aap. Ilaatigut unammeriaatsit ilaanni ajugaasinnaanissamut periarfissaqarfiit. Ja. Imaluunniit qaffasinnerusumut inisseqataanissamut periarfissaqarfiit taakkua tassa pimooruttarpaat taavalu ilaat immaqa inuttaasut nalunngikkannertarpaat imatut, taanna immaqa ullumikkut ajornakusuulaarumaartoq. Suu. Taava massakkut unammilerput Nuunu Dorthe Berthelsen. Sarfannguaninngaanneersup unammissallugu Kammammi Eliassen, Ikerasak. Nuunu Dorthe tungujortumik kiateeraqarpoq. Kammammi talerpimminik ajugaaqqammivoq saamimmik amutikkaluarluni. Suu. Takoriartigu uani Nuunu Dorthe Berthelsenilu unamminermini qanoq piumaarnersut. Tassa. Talerpimminiaasiit. Semifinali aappaat. Aap. Ingerlapparput. Una unammineq naammasseriarpat ajorsartut bronzenanniuttussaassapput. Aamma maluginiarneqarsinnaavoq unammissutigineqartoq una qisuk. Unammereernerup kingornatigut killermut saanneqartarpoq. Taava tamarmik, qanoq. Illuatungaaniittut tigummivik aamma. Ai. Misilinniassagamikku. Tassa tamarmik sisooriartortippaat. Aap. Sapinngilaalaarnerani saamimmik amuaa. Ila. Taamaasillutik pingajussaaneertussanngorlutik Kammammiip talerpiniaasiit toqqarpaa. Suu, makitsineq aamma peqqutaasarnermut ila. Aap. Ajugaasutigineqarnikuusoq aallaaviukkajuttarpoq. Tigulluarsiterluartarpaat una Qisunnguaq. Aap. Takusinnaasarput Kammammiut inissinniarsarigaat tigulluarnissaanut. Silaguarlu. Tassa. Kammammiut talerpiai maannaanngittukasiuvoq. Suu. Taamaasilluni finalimut angulluni Rosa Christensen unammisussanngorpaa Kammammiut. Massakkut trinngorniuttussat aallartinnginnattaani soorlu 3 minutsit pausertilaartussaassagaat. Taamaasinerani nukappiaqqat qivialaarsinnaavagut. Taakku unammisussat. Inutsiaq Kortsen Ilulissat. Kiisalu Michael Rasmussen. Ilulissat. Tamarmik Iluliarmiut. Qorsorpaluttunik kiateqarput pingajussaaneersimagamik aajukua makitsipput. Aap. Tassa unamminerit Nuussuup timersortarfiani pipput. Nammineq najuulluni isiginnaariarusukkaanni iserneq akeqarani. Ippassaq ukua angutit Head Poolimi unammineranni nippattaqattaalillarmata nuanneqisoq. Taamaappoq, uanga isiginnaaqataaniarsarlunga kiagulerama. Kiateeqqakka piiarlugit, qalammattuujulugu piiarlugu. Tassa Inutsiaq Kortsen aamma Michael Rasmussen. Tassalu maannakkut pingajussaaneereermata Michael Rasmussen ingerlaqqippoq. Taava tulliullutik unammisussat Emil Peter Josefsen. Qaarsuk. Qaarsuninngaanniit Miki Nuka Elisesen Nuumminngaanneersoq unammissallugu. Qaarsormiu qorsorpaluttumik kiateqarpoq. Naa, uku aamma dommeriusugut. Dommerinukua imminnut. Aliikkusersortut. Unammilaartut. Niviarsiaqqani bronzeminniutinngilaat dommerit. Aap. Aliikkusersorput. Emil Peter Josefsen, Qaarsormiu, talerpimmik ajugaavoq. Aap. Aamma. Aap, saamimmik ajugaasinnarluni talerpimmik ajugaavoq. Aap. Taava massakkut unammisussanngorput Miki Rosbach Ikerasak unammissallugu Ivik Sensen Nuuk. Massakkoqqissaaq takusinnaanngikkaluarpagut, unammissutsit assigiinngitsut naammassereerneranni pointitigut, angusat katinneranni pointitigut inissisimaneq, kisianni ilimanarpoq Ikerasammiut inissisimalluartorujussuusut. Ukioqqortussutsini arlalinni niviarsiaqqani nukappiaqqanilu arlalissuarni peqataatitaqarami, taamaattumik siulliit tallimat akornanniikkaangamik. Tassa pointinnattarlutik taakku, taamaattumik Ikerasak soorluuna aamma pointitigut inissisimalluartoq. Taamaappoq. Unalu maannakkut aatsaarluinnaq unamminermi ajugaavoq. Miki Rosbach. Taava niviarsiaqqat bronzenanniutilerput. Aili Tobiassen, Qaarsut, talerperlermiippoq, unammissallugu Nuunu Dorthe Berthelsen, Sarfannguit. Talisorleq atorneqassanersoq aammalu nissut inissisimanissaat eqqarsaatigalugu. Joo, talerpimmik unammisussaallutik saamimmik unammissummi inissikkaluarami niumikkut. Aap. Tassa itumak allinngorlugu. Neqitaq tigusinnarlugu. Kammammi. Aili. Aili Tobiassen. Tobiassen. Qaarsut. Qaarsut. Siullermeernermi ajugaavoq. Aamma misulluataartupilerujussuuaa. Suu. Taava Saamik. Saamik talerpillu assigiinngeriasaartarmata, qanormita. Ila. Aamma. Ai. Tassalu Aili Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq. Bronzinnappoq, niviarsiaqqat nukarliit eqitarneranni. Taava oqaatigisinnaavarput Aili Tobiassen tassa arnani inersimasuni unammeqataasartut Aakap Tobiassenip Qaarsuninngaanneertup pania. Taava tassa finalertussat Aakakku piareerput. Rosa Christensen Ikerasak unammilerlugu Kammammi Eliassen aamma Ikerasak. Kammammi takisuunik talilimmi atorpoq. Unammisaa Rosa Christensen. Tassa Rosa takusinnaasatsinnik. Aap, tassa taamatut aasiit isigisaqataasiinnaq. Aap. Taamatullumi aamma ajunngitsunik naammassillugu. Suu. Assorpasippallaanngilaq. Suu. Aamma tigusilluarsinnarpasikkami pussugikkami. Aap. Tassa qummuinnaq isigaluni tigulluareeramiuk. Sisooriartutaaraluartoq taamaattoq qamuaa. Suu. Rosa Christensen Ikerasak niviarsiaqqat nukarliit eqitarneranni pissartanngorpoq, sølvinnalluni Kammammi Eliassen aamma Ikerasak, taavalu Qaarsuninngaanneersoq Aili Tobiassen bronzinnalluni. Nukappiaqqat unamminerat taamaasilluta malinnaaffigisinnaanngorparput. Karl Zeeb Qasigiannguit unammissallugu Michael S. Rasmussen. Ilulissat. Ilulissat. Semifinalimut apuukkiartuaarpugut. Suu, kvartfinale. Kvartfinalit maannakkut ingerlapput. Nukappiaqqani. Tassa uani aamma timip inerisimassusaa apeqqutaavallaanngilaq pussugikkaanni. Aap. Aammami takuarput assersuutigalugu Arctic Winter Gamesertoqarmat indianerit eqitariaasianni stick pullimi tassani ilaatigut tuattunnguit sassaraangamik ilimaginagit nerinnakullassuit amugaangamikkit. Suu. Aajukua tassa kvartfinalertut Ilulissarmiut Qasigiarmiorlu unammilerput. Karl Zeeb, aappaluttumik kiaterialik Qasigiannguaninngaanneersuuvoq, Michael Rasmussen, qorsorpaluttumik kiaterialik Ilulissaninngaanneersuuvoq. Timersoqatigiiffiit Nagdlunguaq aamma CF-70 sinnerlugit unammiartortuupput. Ai, Qasigiarmioq. Karl Zeeb. Karl Zeeb. Talerpimmik ajugaasuuvoq. Taava Saamik. Pissanganermi aamma itumaa isuguutappallaaleraangata panersipallattarneri nalinginnaasorujussuuvoq. Aap. Isuguutappallaaleraangamik aamma quatsittarami. Arnat inersimasut aamma erniinnaraq. Unamminerat aallartissaaqarneq inersimasut unamminissaat taavalu arnat inuusuttut angajulliit unamminissaat paarlaatinneqarnikuupput tassa tuukkannanniuttut ataatsikkut unamminnginnissaa taanna pinerullugu taamatut aaqqiisoqarnikuugami. Tassalu nukappiaqqat uku saamimmik unamminissaminnut supoorlualaariarlugu talerpimmik amunikuugamiuk Karl Zeebip. Piareersarluarpoq. Tassa aamma unammisoqartillugu imatut iluaqutaasinnaasunik atuisoqarneq ajorami, soorlu, aap, håndboldimi harpiks, aap, atorneqartarpoq. Maani tamakku atorneqarneq ajorput. Kisimi pisugutassusaa taanna kisimi. Immaqa assigiinngissutaasinnaasutut ilagivaat. Taamaappoq. Aammami ilaa qanga illuikkani suna harpiks. Ila. Taamaappoq. Nutsat, qanormaa taasarpaat, fit. Aap, orsupalinnerat. Orsupalinnerat atornianngikkaanni. Taava naligiipput tassa pingajussaanneertariaqarput. Pingajussaanneerpasittunuku. Pingajussaanneerpasittunuku. Suu. Aap. Taava maannakkut unammisut tulliupput Emil Peter Josefsen. Taamaasilluni Michael Rasmussen. Ja. Semifinalimut annguppoq. Aap. Taava massakkut unammisussat Emil Peter Josefsen, Qaarsut, unammissallugu Mika Rosbach, aamma Ikerasammiut. Semifinalimi siullermi unammissapput Inunnguaq Amussen, Uummannaq, nunaqqanni Nuka Kvist unammiumaarlugu. Uani siullermeernermi Emil Peter Josefsen ajugaavoq. Aamma Emil Peter ajugaarpappoq. Suu. Taamaasilluni aamma semifinalimi Michael Rasmussen Ilulissaninngaanneersoq unammisussanngorlugu. Suu. Taava nukappiaqqat semifinaliat siulleq aallartilerpoq nunaqqatigiit Uummannaminngaanniit Inunnguaq Amussen aamma Nuka Kvist. Tassa nittartagaq challenge.com. Ja. Atorlugu, Arctic Sport NU 2023 ujaraanni, unamminermi aamma killiffinni malinnaaqataasoqarsinnaavoq. Suu. Assut iluarpoq uagut maanna aallakaatitsinitsinni iluaqutigeqaarput. Ukua nukappiaqqani unammisut kina sorliunersoq, oqaatigisinnaanngikkiga nutaajugamik. Aap. Nukappiaqqat uku unammeqataasut. Tamarmilli Uummannaminngaanneersuupput. Suu. Talerpimmik ajugaareersoq. Tassa aatsaaginnaq Inunnguaq Amussen. Talerpimmik ajugaareerluni aamma saamimmik ajugaavoq, taamaasillunilu finalimut angulluni. Taava semifinalip aappaa pisinnaanngorpoq Michael Rasmussen Ilulissat aamma Emil Peter Josefsen Qaarsut. Taamaasilluni Nuka Kvist Uummannamiit bronzenanniuttussanngorpoq, aappaalu Inunnguaq Amussen finalimut angulluni. Michael Rasmussen talerpianiippoq, Emil Peter saamerliulluni. Semifinali aappaat. Emil Peter Josefsen, suu. Talerpimmik ajugaavoq. Talerpimmik ajugaavoq. Taava saamimmiissapput aamma. Aamma sisoorpiarunanngilarluunniit tigummilluagaarmagu. Suu. Talerpimmeernerminni. Ila. Aamma. Aamma tassa saamimminik. Taamaasilluni aamma finali naligiiffioriaannaavoq. Suu. Emil Peter Josefsenikkut Inunnguaq Amussenilu unamminerat minutsit pingasut uninngagallalaasapput aatsaannaq semifinalernermi. Emil Peter unammeqqammimmat taamaasilluni assammi qasuersaartilaarnissaanut periarfissaqassalluni. Taakku naammasseriarpata arnat inersimasut unamminerat malinnaaffigissavarput. Pissanganassaaq takussallugu ippassaq, qiterlarminnermi nukittunerusutut inissittuusut Eqitami ullumikkut qanoq inissikkumaarnersut arnat inersimasut unamminissaanni. Soorlumi arnat inersimasut unamminerat aallartilertut. Suu, taakku aatsaat ingerlaqqinniiffiusumiimmata. Suu. Kingusinnerulaartukkut iserfigissavagut nukappiaqqat finalertut aammalu bronzennanniuttut takoqqaalaassagatsigu. Suu, uani arnat inersimasuni double eliminationiugami. Aap. Ajorsareeraluarluni finalemi angunniarnissaminnik periarfissaqarmata unammisut siulliit tassaapput Heidi Jørgensen Ilulissat unammissallugu Dorthinguaq Thorning Uummannamiit. Nukappiaqqat. 3 minut qaangiuteriarpat. Suu. Erniinnaaffigissavagut. Heidi Jørgensen siulleq ajugaavaa. Tassami pissanganarluinnartartut ilagisarpaat arnat inersimasut unammileraangamik. Assoruissortarami aamma taakku isiginnaarlugit tiguartinnartorujussuusarput. Suu. Kiinaat assoroorpasittorujussuanngortarput. Suu, taamaappoq. Akanna Nalasoq Peter Qujaukitsoq Perry. Unamminerit ukua sioqqullugit videoliaasimasanik takutilaaramiuk. Aap. Ippassaq heat poolimi ajugaavoq. Aamma tassunga unammeriaatsimut immikkut piareersarsimagami. Oqimaalutaq, oqinngitsoq. Nerriveqaani pallorsinnarluni, malaqattaarluni qungatsimi nukii sungiusarsimavai. Taannaqami nukittoqisumut Minik Møller Plateaumut unammilluataarpoq. Ilaana, assorujuk. Isiginnaarlugit assorornartumik assut. Nukappiaqqat bronzennanniutilivipput. Tassani unammissallutik Nuka Kvist Uummannameersup unammissallugu Michael S. Rasmussen Ilulissat. Maanna arnani tassa unammisut suli Dorthinguaq Thorning Uummannamiut unammillugu Heidi Jørgensen. Heidi ajugaasunut ingerlaqqippoq, Dorthinguaq ajorsartunut ingerlaqqilluni. Taavalu aamma aatsaannguaq unammisuni anaanaasoq Aaka K. Tobiassen Qaarsuniit unammissallugu Mona F. Markussen Ikerasak. Ailip anaanaa Aaka. Tassa nukappiaqqat bronzennanniutilerput. Nuka Kvist. Nuka Kvist Uummannaminngaanneersoq taartumik kiateqarpoq, taava qorsorpaluttumik kiatilik tassaalluni Michael Rasmussen Ilulissaninngaanneersoq. Arctic Sports Uummannaq Nagdlunguarlu unammilerput. Suu. Tassa timersuutit ilai timersoqatigiiffinni pioreersunut immikkoortoqarfiullutik ingerlapput, soorlu CF-70, ATA, taava Nagdlunguaq. Siullermeernermi Nuka Kvist ajugaavoq. Ukiuni annertunngitsuni nikingalaarsinnaasaramik soorlumi Mikaali nukarliunerulaannguartoq. Tassalu bronzennappoq Uummannaminngaanneersoq Nuka Kvist. Nummer 4-nngorluni Michael Rasmussen Ilulissaninngaanneersoq. Taava finale aallartilivippoq. Tassa finalemi unammilerput Inunnguaq Amussen Uummannaq unammissallugu Emil Peter Josefsen Qaarsuninngaanneersoq. Emil Peter qorsorpaluttumik kiateqarpoq. Aamma Emil Peter aajuna isigisaq ataasiinnaatillugu piareerluaraluarpoq. Suu. Unammisaali aamma imaannaanngeqaaq. Aap. Inunnguaq Amussen Uummannaq. Tassalu pissartanngorpoq Inunnguaq Amussen Uummannaminngaanneersoq, nummer 2-nngorluni Emil Peter Josefsen Qaarsuninngaanneersoq. Taavalu bronzennappoq Nuka Kvist Uummannaq, normu 4-nngorluni Michael Rasmussen Ilulissaninngaanneersoq. Nukappiaqqat naammasseriarmata arnat inersimasut unamminerat taamaasilluta malinnaaffigilersinnaanngorparput. Petra Amussenikkut aatsaarluinnaq unammipput, tassani Petra Amussen Uummannaminngaanneersoq ingerlaqqilluni Petrap ajugaaffigivaa Karen Christina Løvstrøm. Nuumminngaanniit. Aap. Taava massakkut unammilerput Nukannguaq Christensen Ikerasak unammissallugu nunaqqatini Sara Sofia Amussen. Sara Sofia saamerlermiippoq, taava Nukannguaq talerperlermiilluni. Sara Sofia siullermi ajugaavoq. Aamma Sara Sofia kingullermik unammisoqarmat aamma ingerlangaatsiartukasiuvoq. Tassa qiterlerminnermi. Suu, taamaappoq. Ullumikkut. Unammisaa. Qungujullugu immaqa nalunngilaa unammisani qanoq imaannaanngitsigisoq. Ila. Kisianni aana sisooriartorpoq. Sapaginngikkaluarlugu taamaattoq. Tunniutiinnarfigiinnarpaa. Suu. Taava maannakkut unammilerput Lone N. Hansen Uummannaq unammissallugu Jensinannguaq Madsen Nuumminngaanniit. Lone tassaavoq ippassaq qiterlerminnermi pissartanngortoq. Tassa naligiipput. Suu. Ikerarumanngiikkaluarpaa. Suu. Taamaattorli naggataatigut sapagittariaqarlugu. Aap. Jensinannguaq Madsenip Nuumminngaanneersup Lone Nikolaisen Hansen. Talerpimmik ajugaareersoq saamimmeertussanngorput. Tamatumuuna saamimminik akuuneruneq ersarinnerulluni. Suu. Taamaasilluni kvartfinalemi periikatappugut. Usi ajorsartut inersimasuni ingerlaqqinnissamut periarfissinneqartartut. Suu. Taamatut una unammineq pisimasuuppat kvartfinalemi killitereeraluarpugut. Suu. Kisiannili uku ajorsarnikut maannakkut unammilerput Mona Fleischer Markussen Ikerasak unammissallugu Karen Christina Løvstrøm. Nuuk. Karen Christine qernertumik kiateqarpoq, Monalu aappaluttortalimmik kiateqarluni. Karen Christine talerpimmik ajugaavoq. Tassa Monap pissittaarnerit taakku pikkoriffigineruai ukua. Soorlu ippassaq aamma qiterlerminneq imatut qaffasinnerusumut inissiffiginagu. Pikkoriffigisumik unammisaatsimut allanngorartaramik taamaattumik. Ilai nukersullaqqissorujussuit, ilai pissittaallaqqissut. Suu. Kisiannili unammisaatsit tamarmik pointitigut aamma naleqartarmata. Taava aamma taakkunani pointilersorneqartunut ilaassagaanni amerlassutsialaanngersimasut aamma unammeqataaffigisariaqarlugit. Suu. Taamaappoq. Massakkut arnat inersimasuni unammissuseq tullii Hanne Mathiassen Ikerasak unammissallugu Heidi Jørgensen Ilulissat. Hanne qernertumik tujuuloqarpoq, Heidilu, ulaqartumik titarnalinnik. Suu. Qarleqarlunilu kiateqarpoq. Tamarmillu nunani allani unammisartooreernikuullutik. Aap. Hanne ukioq Arctic Winter Gamesimut unammeqataavoq. Aat siuliani unammeqataanikuuvoq. 2018-imi. Suu. Una qisuk qeqqani titarnerunnguartaqartarpoq. Timaatummat Heidi Jørgensen ajugaatinneqarpoq. Aap. Uani suli Hannip tigummigaluaraa. Aap. Niveriartorluni timaatukkami. Suu. Pussigilluinnarsimagaanni iperartissimasinnaavaa. Aap. Qisunnguaq. Aap. Kisianni taamaannginnami taava Heidi kingumut nivernermini natermut tukkami taava. Aap. Tassani tigut ajugaasut nalilerneqarpoq. Tassa qisuk unammissutigineqartoq qeqqaniittoq titarneerannguartaqartarpoq, tassa taanna angunagu tigumminnittussaapput. Tamarmik takeqqatigiimmik tigummisaqartussaammat qisummik. Heidi Jørgensen. Uani aamma ajugaavoq taamalu ingerlaqqilluni. Taava unammissuseq tullii. Aka Tobiassen, Qaarsut, unammissallugu Petra Amossen, Uummannaq. Aka saamerliuvoq, Petralu talerperleq. Aka ippassaq aamma qiterlerminnermi angusarissaarpoq. Nukersornerni assut Aka angusarissaartarpoq. Unnuup pakassumminnermi aamma unammilluartussat ilagisinnaalluarpaat Arctic Winter Gamesimi sanganartorujussuarmik aamma killikkaluarami. Suu. Petrap tigummimmersoraluarpaa, assoraluaqaaq, kisiannili aamma unammisaata tigummilluaqigamiuk. Suu. Tassa takusinnaasatsitut tigulluartiteqqeqqissaartarpaa taamannak. Suu. Aamma aqqutaani tassami ajorsaraluarluni ingerlaqqinniuttoqarsinnaammat. Suu. Ajorsajaarluni aqqutaata takinaarnaveersaarnissaa eqqarsaatigalugu. Aap. Tassa unamminerit tamaasa taakkua. Aka ingerlaqqippoq. Piareersimaffigeqqissaarniarsarisarpaat. Taava tulliullutik unammisussat. Angerla Nathansen, Sarfannguit, unammissallugu Sara Sofia Amossen, Ikerasak. Ikerasammiu taartunik kiateqarpoq, ateqarpoq. Sara Sofia, Ikerasak siullermik ajugaavoq. Taava maannakkut saamimmik. Sara Sofia assut pussugippoq. Suu, ippassaq aamma unammilluataarnikooqaaq. Suu. Taava tulliullutik unammisussat. Hanne Thomsen, Ilulissat, unammissallugu Lone Nikolaisen Hansen, Uummannaq. Naluara mersorusunnermik pissuteqarnersoq. Hanne Thomsen qungujulaartupilorujussuulluni kiartorpoq. Ila. Ippassaq qiterlerminnermi pissartaq. Unammisussanngoramiuk. Hanne Thomsen saamerlermippoq, talerpianiillunilu Lone. Aap, tigummimmersoraluarpaa. Ila. Ajunngivissumik. Suu. Aamma niveriartulaaleraluarpoq. Aap. Aappaa. Tassa pussugissimaq. Assut. Unammisaa aamma imaannaanngereertigisoq. Suu. Soortilaavissorpasippaa. Suu. Saamik aamma taamatut. Taava unammissussat tullii. Hanne Mathiassen, Ikerasak, unammissallugu Jensinannguaq Madsen, Nuuk. Tassa Nermik aqqusaagaqartut ingerlaqqinniuffianniippugut. Angutini inuusuttuaqqat angajulliit unamminerat. Taakku. Aallartippoq. Aqqalu Lukassenikkut Qillaq Lynge Rosingulu maannakkut unammilerlutik uani. Unamminermi Nuumminngaanneersoq. Jensinannguaq Madsen. Soorunami naligeeqaat. Suu. Atuusaamimmik qanormita. Pissangavallaarluni aamma itumakku isuguttappallaalertoorneq uuminartoq. Aap. Jensinannguaq Madsen ajugaavoq. Tamaallugu tassa ingerlaqqippoq, taava tulliullussapput Petra Amundsen. Uummannaminngaanneersoq unammissallugu Nukannguaq Christensen Ikerasak. Talerpimmik Petra Amundsen ajugaavoq. Sisooriartulaaleraluartoq unikaallatsippaa Petra Amundsenip. Aap. Taamaasilluni tassa ingerlaqqilluni. Tulliullutik unammissapput. Angerla Nathansen, Sarfannguit, unammissallugu Karen Christina Løvstrøm, Nuuk. Tigulluarniartorujussuuaat. Tigulluaqqeqqeqqissaarlugu. Assorsinnaanini tamaat. Karen Christina assoroorpoq. Tassa Karen Christina tigulluartiternermini assorornera isigiinnarlugu. Suu. Assorooqataanarpoq. Suu. Aammalumi ingerlaqqilluni. Taavalu maannakkut tulliullutik unammissapput. Hanne Thomsen, Ilulissat, unammissallugu Dorthinguaq Thorning, Uummannaq. Hanne Thomsen saamerlermiippoq. Talerpimmeerami Hanne Thomsen tigummilluataartupilorujussuuaa aatsaannaq Lone Nikolaisen Hansenimut unamminermini. Suu. Takussavarput tamatumuuna qanormita. Ila. Aamma tassa unamminerit amerlanerit aqqusariartortillugit assak aamma soorunami qasuleriartortarami. Suu. Taamaattumik allanngortoqarsinnaasarpoq unamminerit taava sungiusarluarsimassuseq unammisaatsimut tassungarpiaq apeqqutaalersarluni unamminerit aalajangiisuusut tikikkaangatigit. Taama killermut unamminerit amerlisiartornerani kissakkiartortoqarsinnaasarluni. Hanne Thomsenip amuaa talerpimmeernerminni. Kisianni saamimmik Uummannaminngaanneersoq Dorthinguaq Thorning ajugaassappat makitsinikkut pingajussaannik unammisariaqalersinnaallutik. Tassani nikingassut ersarinnerulluni. Suu. Hanne Thomsen taamaasilluni ingerlaqqippoq. Taava tassa kvartfinalinut killippugut. Sulilaaq. Sulilaaq. Taava massakkut Petrakkut Jensinannguarlu. Aap, taakku unammeqqaassapput. Suu. Suu, uku ingerlaqqinniuttut taakku pereerpata. Ajorsarneq aqqusaareerlugu ingerlaqqinniuttut unamminerit marluk pereerpata taakku kvartfinalinut piumaarpugut. Suu. Petra Amundsen Uummannamiit Sermerlermiippoq, unammissallugu Nuumminngaanneersoq Jensinannguaq Madsen. Naligiinniarpasipput assut. Suu. Petrap uagummiut. Tigummilluataartupilorujussuuaa talerpimmik. Suu. Petra ilungersorujussuarpasinngilaq. Aap. Petra Amundsen ajugaavoq. Lone. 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 Taamaannakkut Hanne Thomsen aamma Karen Christina Løvstrøm unammisussanngorput. Karen Christina Sermerlermiippoq, Hannelu Talerperlermiilluni. Timaatummat talerpimmernermi ajugaatinneqarpoq, suli Hanne Thomsenip tigummigaluaraa. Suu. Hanne pussuisukasiugaa aamma. Suu, iparanngivippaa. Aamma uani nukiit assigiinngitsut atorneqartaramik malunnarpoq isikkat aamma qilusuunngersaasinnaallutik. Aap. Kissasserluarsimanngikkaanni. Karen Christine siullermik ajugaagami. Aamma saamimmik nikingassutaat ersarinnerulluni. Joo. Taava maannakkut arnani kvartfinale aallartissinnaanngorpoq. Unammissapput Heidi Jørgensen Ilulissat unammissallugu Aka Kruse Tobiassen Qaarsut. Aka Saamerlermiippoq. Heidilu Talerperlermiilluni. Tassa talerpimmeernissaminut piareerput. Aka assorpallarpasinngilaq. Suu, Heidi sukataartupilussuugaluarpoq. Suu. Aamma Akap nukersornerit assut pikkoriffigigamigit. Aap. Tassa. Taamaasilluni semifinalimut ingerlaqqippoq Aka Kruse Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq. Taava maannakkut kvartfinalimut unammilersut Sara Sofia Amundsen Ikerasak, Lone Nikolaisen Hansen Uummannaq. Saamerliulluni Sara Sofia Amundsen. Talerperlermi Lone Nikolaisen Hansen. Ai. Sara Sofia. Tassa. Assut pussugippoq. Suu. Assorujussuugami. Suu. Takuneqarsinnaavoq tali. Aap, semi-pulaartuinnaapput ila. Naligiikkaluaqaat. Suu. Pissanganassaaq saamiit aamma taamaalisinnaaneraa. Aiku, ai. Tassani taava. Makitsinermi. Sorlermi maatalerpiaq ilimanaq ila. Ila. Sara Sofia makitsinermi toqqaqqaartussaagami. Tassami. Talerpik. Ajugaasutigisani toqqarpaa. Kvartfinale arnalilersimasut. Aap. Ajugaasoq semifinalimut anngutissalluni. Kisianni Sara Sofia imaluunniit Lone ajorsariitaassaguni aamma suli finalimut annguteriannaavoq. Aap. Maannamut suli ajorsartinneqarani ingerlagami. Tassa. Aamma tassa. Sara Sofia Amundsen Ikerasammi semifinalimut annguppoq. Lone unammeqqittussanngorpoq aamma. Massakkullu semifinalimut anguniukkiartussat tassa Heidi Jørgensen Ilulissat unammissallugu Karen Christina Løvstrøm Nuuk. Tassa suli kvartfinaleqqittussaavoq uku ajorsartut ingerlaqqittaqattaarnerat. Aap. Heidi Jørgensenip aqqusaarami ukuanili ajorsassaguni tassa. Tassa ila double elimination tuluttut taaniikkami taanna marloriarluni ajorsaraanni. Aap. Taava tassa. Suu. Karen Christina ataasiarluni ajorsaarnikuuvoq ajorsarunilu. Imaluunniit tamarmik uku. Karen Christina siulleq ajugaavaa. Karen Christina assut aamma tunniusimalluni assorunnera isigiinnarlugu assoroqataanarpoq assut. Suu. Suu. Sukataartupilussuaq malunnarpoq. Aamma isigisani ataaseq isigisaqattaarpaa assorluarnissaminut. Qummut. Aajuna piareerniarnerminni assoruulereerluni. Suu. Aammalumi nikingassutaalersarippoq. Suu. Taava massakkut unammisussat Lone Nikolaisen Hansen unammissallugu Petra Amundsen. Tamarmik Uummannaq. Sinnerlugu unammipput. Tassa nalinginnaasarami aamma ukua unammisut peersimagaangamik naliliisartutik qujaffigisaraat. Aap. Petra saamerlermippoq, taava talerperlermi Lone. Petrap assorortilaassanera pissanganarpoq. Aap. Aamma isigisaq ataasiinnaq. Alex. Talerpimmik Petra Amundsen ajugaavoq. Soorlumiuna Lone talerpimmik nukilaannerulaannguartoq saamimminit. Suu, saamia atu takoriartigu qanormita. Ila. Aamma. Tassa Petra Amundsen. Ingerlaqqippoq. Ingerlariaqqippoq. Semifinalimut. Semifinalimut angunnissaminut tassa piareerluni Petra. Aap. Taava massakkut 3 minutsit uninngalaanngualaariarlutik kvartfinale tullia kingulleq isiginnaassavarput. Taava tassani nukappiaqqat unamminerat taanna qivialaarsinnaavarput taamaasilluta. Semifinale siulleq nukappiaqqani. Aap, tassunga killipallareersimapput, tassami uku inuusuttuaqqat ilaat double elimination aqqusaannginnamik. Suu. Taamaattumik tassa semifinalimut tipperiikkatapput taakku malinnaaffigeqqaalaaginnartigit. Suu. Taakku aamma. Aamma minutsini pingasuni uninngasoqalaarpoq. Aap. Mads Thomassen Ikerasak. Taavalu Kasper Ezekiassen Qaqortoq. Taava semifinalip aappaani unammiumaarput Aqqalu Lukassen Ilulissaninngaanneersoq nunaqqatini Danny Clausen unammiumaarlugu. Naa, uku. Nukappiaqqani soorlu aallartinnialunngisaarpasipput. Kasper Ezekiassen unammissallugu. Mads Thomasseniunerpoq. Aamma takusinnaasagut naapertorlugu tigumminerminni kukiiartut. Aap. Kukiit takivallaalersimallutik ilai ajoqutigisinnaasaramikkit. Tassa malunnallattaarpoq ullaarli. Kukiaat atorneqallattaarpoq. Suu, taamaappoq. Mads Thomassen. Siulleq ajugaavaa. Mads Thomassen Ikerasammiuvoq. Unammisaa Kasper Ezekiassen Qaqortuminngaanneerluni. Semifinale. Tassa uku inuusuttuaqqat unammineranni double elimination atorneqanngimmat tassa semifinale tassa taakkuinnaapput. Tassami tassani ajorsaraanni ajugaasaqattaaginnavissimagaluaraniluunniit tassa. Suu. Taavalu uani semifinalemi ajorsartut bronzennginniunnissamut ingerlaqqittussaavoq. Aap. Tassa. Timini tutsippaa. Suu. Mads Thomassenip taamaasillunilu finalimut angulluni. Aap. Kasper Ezekiassen bronzennginniuttussanngortoq. Taavalu tulliupput Aqqalu Lukassen. Unammisassaat. Danny Clausen. Aap. Aqqalu assut inerisimagami timaa. Suu, ukioqqortunngilaq. Suu. Allaat inersimasutulluunniit timaa inerisimatiginikuulluni. Suu. Aqqalu. Assoqarpallaarpasinngilaq. Kisianni sisuutsiarpoq. Suu. Tigummisaa. Aap. Danip assoqartilaavissorpaa. Suu. Assatik panersilaanngualaariarlugit. Semifinalip aappaa. Taakkunani kinamita Mads Tobias Thomassenip finalemi kinamita unammissavaa. Ila. Arnani inersimasuni tassa ingerlariaqqinneq. Semifinalimut angunniunneq. Aallartilerput ukua nukappiaqqat semifinalertut peroriaratsiit. Aqqalu Lukassen finalimut anguppoq. Taamalu Danny Clausen bronzennginniuttussanngorluni. Arnat inersimasut unamminerat maannakkut qiviapallattariaqarparput. Karen Christine Løvstrøm Nuumminngaanniit talerperlermiippoq unammissallugu Petra Amundsen Uummannamiit. Taanna unammineq. Kvartfinalimit semifinalimut angunniuttussaavoq, suu. Aap. Tassa ajorsarneq aqqusaarnikuugamikku taamaattumik. Suu. Semifinalimut aqqutaa imaluunniit uiminninnermut angussinnaaniassagunik. Aap. Taakkununnga aqqutaa takinerulluni. Karen Christine. Talerpimmut ajugaavoq. Petra tunummut niverniarsarileruttortoq. Tigummilluaqigamiuk. Suu. Tassa aamma taanna unammeriaaseq taktikkitaqartarpoq, qanoq iliorniarigaanni. Suu. Amoriassanerlugit imaluunniit niveriartuutaa timi qimaassusaa atorlugu. Aap. Tassa. Petra Amundsen. Saamimmik ajugaavoq. Karen Christine. Karen Christinep soorluuna talerpiinnaq toqqassagaa. Ila. Tassa Karen Christine toqqaanermi aqutsipoq, kisiannili Petra makitsinermi ajugaarpasikkami. Eqqarsaatigilaarpaa sorlertoruna. Immaqa saamik ila. Ila saamik ajugaasitigisani. Aap, aarit, toqqarsinnaavaa. Saamik toqqarpaa. Tassani Karen Christine assortariaqassaaq semifinalimut angutissaguni. Petra ajugaasitini toqqarpaa. Tassa taktikki taanna aamma eqqumaffigisassaavoq qaqugukkut assorniarnerluni amupiluussanerlugu imaluunniit arriitsunnguamik amoruiussanerlugu Unammissat aamma nukittussusaa apeqqutaalluni taakku nammineq unammisut taktikkerluarsinnaavaa. Teknikkimiikkami aamma. Kvartfinale. Peter Rasmussen ajugaalluni semifinalimut annguppoq. Taamaasilluni arnani inersimasuni semifinali unammisussat tassaapput Aaka Kruse Tobiassen Qaarsut unammissallugu Sara Sofia Amundsen Ikerasak. Sara Sofia aamma unammilluataartupilorujussuuvoq. Suu. Pissanganarpoq uani qanoq inississanersoq, tassa Sara Sofia Lone ajugaaffiginikuuaa. Aap. Taava takussavarput. Qanormita. Aaka nukittoorujussuuvoq. Suu. Qungujulaannguaannarpoq. Aap. Amunermini. Kisianni tassa taamaasilluni Sara Sofia semifinali aappaannut ingerlaqqittussaagami ajorsassagaluaruni Petramut unammisussaavoq. Tassa. Tassa. Aaka finalimut ingerlaqqippoq. Taava Sara Sofia semifinali aappaani unammisussaavoq Petra Amundsen unammissallugu. Tassanilu 3 minutsit aamma unikkallartussaassapput. Nukappiaqqat aallartilermata taakkununnga saatipallalaaginnartigu. Aap. Nukappiaqqat. Bronzenniuttut. Kasper Ezekiassen unammillugu Danny Clausen, Ilulissat. Danny Clausen qorsorpaluttumik kiateqarpoq. Kasper Ezekiassen Qaqortuminngaanneersoq taarnerusumik kiateqarluni. Talerpimmeereersimanngikkunik saamik Danny Clausenip timaa tuppoq. Aap. Tassalu. Tassa. Bronzennappasippoq. Bronzennappoq. Aap. Danny Clausen Ilulissaninngaanneersoq. Taava finale aallartissinnaanngorpoq. Mads Thomassen, Ikerasak, unammissallugu Aqqalu Lukassen, Ilulissat. Madsip Aqqalu assoqartilaassanerpaa. Aap. Ila. Aamma Aqqalu nukersornermi assut pikkorikkami. Aap. Aamma sungiusaannavittuulluni. Aap. Ukioq manna unammersuarnermi eqitami nukappiaqqani inuusuttuni finale. Aqqalu Lukassen talerpimmik ajugaavoq. Suu. Unammisaa qungujulaaginnaramiliuna. Taamaappoq. Nikingassut taama, taamaappoq. Suu. Kisianni aatsaat takoriartigu saamik aamma allaaneroriaannaavoq. Taamaappoq. Aajuku semifinalertussat kisianni utaqqiseqqaalaarpaat, ukua finalermata isit taakunga samminiassammata. Aap. Aqqalu Lukassenikkut kiisalu Mads Thomassen Ikerasammiu. Aqqalu siulleq ajugaagamiuk. Ai. Tassa. Mads Thomassen. Saamimmik ajugaavoq. Pussugissutsiminik. Aap. Amuaa. Tamarmik Aqqalu niveriartorluni tileruttortoq. Aap. Madsip ajugaassutini saamerlaq toqqarpaa. Madsip uani ajugaasinnaagunik pissartanngussaaq. Pissangarpaluleriasaartut Aqqalu qularnaatsumik ajugaasaqattaareersoq. Ja. Madsip. Piareersarluarput soorunami finaliugami. Suu. Aqqalu saamimmini ajorsaareerluni sukariallassanerpoq. Aap. Aana, tassa Mads Thomassen. Ikerasak ajugaavoq. Tassa assangissupajuk. Suu. Saamimminik. Suu. Ajugaaffiginnittoorpaa. Tassa ukua nuannaartupiloorujussuupput. Taava ukua semifinalertut. Arnat. Sara Sofia Amussen, taavalu Petra Amussen. Ikerasammiu Uummannarmiorlu. Petra marloriarluni ajugaagami finalimut anguppoq. Taava 3 minutsit qaangiuppata finalimi unammisussanngorput Aka Kruse Tobiassen Qaarsut unammissallugu Petra Amussen Uummannaq. Taamaasilluni Sara Sofia Amussen Ikerasammiu bronzennappoq. Assaa nukappiaqqat. Uanga Aqqalu ajugaassangatikkaluarakku isigiinnarlugu. Suu, aap, suu taamaappoq. Suu. Aamma taamaammat saamimmi ajugaammat isiginnaartut eqiallappalupput assorujuk aajuku pilluaqqusiortuuttukilorujussuupput. Aamma assut nuannaarnera tupinnanngilaq. Suu. Aamma nammineq ilimagisimassanngikkaa ilimanarami. Aap. Pussugissutsip aamma tassa ajugaatippaa. Assaa. Pilluaqqorujussuarpagut. Kusanaq. Nukappiaqqani taakku ujaminnattuusut. Suu. Amerlasuut tupaallaatigivaat. Aap. Aamma isiginnaartut aamma nammineq tupaallassimarpasippoq. Torrak. Arnat inersimasut eqitami finalimi unammisussaapput Aka Kruse Tobiassen Qaarsut unammissallugu Uummannameersoq Petra Amussen. Tassani aamma naammassippat taagutiginersimasut aamma unamminissaat pissanganartorujussuussaaq. Assut. Assaa. Qasiap aajuna pilluaqquaa. Tassa uani finalimi unammisussat runde nummer 8-mi imminnut unammereerput. Tassani Aka marloriarluni ajugaanikuuvoq. Finalimi aamma taamatut ajugaaqqissanera takussavarput. Imaassinnaavoq Petra kissaammersimariaruni assorortiallakkaa. Ikerasammi aatsaat paggatsitsisoqarnerluni. Ilaa. Tassa aamma maani Nuussuup timersortarfiani, kattuffimminngaanniit kiateeqqanik agguaallattaariataartarput, isiginnaartunut agguaasariataartarput. Nalunaaqutalersugaaginngitsumik. Aap. Tassa. Nerniinnaraannguaq. Arnat inersimasut eqitami Uummannarmiut. Arnat eqitarneranni pisassaasimannginnillu ullumikkut. Suu. Petra Amussen, Qaarsormiumuuna unammilersoq. Aap, taamaappoq. Aka Qaarsormiuuvoq. Suu. Petra Amussen Uummannaq. Taava unammiffiup aappaani angutit inersimasut piareersarlutik aallartipput. Massakkulli arnat inersimasuni finale ingerlattussaagami taanna utaqqerujoorparput. Soorunami piareertussaassapput minutsit pingasut piareersarfigisinnaagamikkit. Tassa malittarisassat naapertorlugit unammisut ingerlatiinnaq unammisussaagaangamik 3 minutsimik uninngateqqaartartut. Ukua dommerit assammeqqaalaarpaat Petra Amussen. Tunuatigut allannertalimmik kiateqarpoq. Aap. Unammilerlugu Aka Tobiassen. Tassa unamminerminni siullermi Aka marloriarluni ajugaanikuuvoq. Massakkut qanoq allanngortoqartitsigisimanersoq takussavarput. Kissakkiartorneq najoqqutaralugu aamma allanngortoqarataarsinnaasarami. Suu. Arnat inersimasut eqitami pissartanngorniunnermi finalilerput, Aka saamerlermiippoq, Petra talerperlermi. Aallartilivippoq. Tassalu. Tassa. Aka Tobiassen. Talerpermik Talerpimmik ajugaavoq, B-60-erugaluaqaaq. Suu. Aaka suli qungujulaartuarsinnarpoq. Aap. Saamimmik allannguisoqarsinnaavoq. Aap. Aatsaat tamanna takuarput. Suu. Angutit inuusuttuaqqat unammineranni. Aap. Ja, aamma Aaka nukittuukasiugami. Takussavarput. Taakku illarnertalersorlugu pipput. Suu. Aammami imminnut ilisaasimaqqaat. Taamaappoq. Illarunnaaruninngu finalerumaarpoq. Ei. Qulligiartuinnanngorlutik aajuku illar. Finalertut. Suu, finale. Imatut akeralersortoqartannginnami. Aap, suu, tassa. Tassami. Soorunami sukataarput. Suu. Kisianni imatut akeqqersimaartoqartoqanngitsoq ajorami. Aap. Nuannisaatigalutik unammerujoorsinnaasarput. Aajuna tigulluarniartorujussuuaa. Suu. Tamarmimmi. Tassa. Aamma isigisaat ataasiinnaq Aakap isigilerpaa. Amuteriataarnissani piareersimaffigilluinnarpaa. Tassa. Tassa. Aamma inersimasuni pissartanngorpoq. Aaka. Aaka Tobiassen. Qaarsuninngaanneersoq. Unammillugu Petra Angusen. Aap. Uummannaminngaanneersoq. Tigummiinnersoraluarpaa. Suu. Kisianni pilluaqquagut. Aaka. Aaka Tobiassen pissartanngorpoq. Sølvinnalluni Petra Angusen. Suu. Uummannaq. Aap. Taavalu bronzinnappoq. Sara Sofia Angusen Ikerasak. Taava tassa angutit inersimasut unamminissaannut piareersartoqarpoq. Aap. Taakku unamminissaminnut piareeriarpata. Aap. Malinnaanerput ingerlatissavarput assiliiviit ikumaannassapput. Aap. Maanngaanniit napangiallalaarlugit piareersagassaqalaaratta. Aap. Unammissassat siulliit niuertoruseqartut aamma træningsgruppeqarniarlugu piareersimassapput Peter Marberg aamma Stephen Kuhn. Aqqalunnguakkut Andreas Johansen, aamma Arne Thomsen. Piareersimassapput Vittu Wiede aamma Brian Petersen. Angutit inersimasut unammineranni aallarniutaasut maannakkut ingerlapput. Takusinnaassavat naapertorlugu Brian Petersen taavalu Tito Wille unammipput. Tito Wille unamminermi siullermi ajugaavoq. Maannakkut saamimmik aamma Tittu Kiila. Unamminerat ajugaavoq. Unammisussat tulliit tassaapput Niels Jørgen Sigurdsen Ikerasak unammissallugu Erneq Zeeb Qaarsut. Erneq saamerlermiippoq, taavalu Niels Jørgen talerperlermiilluni qernertumik atisaqarpoq. Qernertumik qiteruteqarpoq. Ila. Qititami qernertumik qiteruteqarpoq. Ja. Tassa runde to-mut angutit inersimasut ingerlaarput. Tassa aamma uani double eliminationeqaramik ajorsaraluarluni finalimut annguttoqarsinnaavoq. Niels Jørgen Sigurdsen talerpimmik ajugaavoq. Niveriartoraluartoq taamaattoq tigummilluaramiuk. Suu. Sapagisippaa. Aap. Tassa aamma taktikkini ilaagami ila. Kingumut niveriartuutigaluni tigummiutigalugu pussugikkaanni tassa ajugaasoqarsinnaammat. Kisianni takusatsitut Niels Jørgen pussuginnermini amuaa. Arne inuusuttut angajulliit unamminerat maannakkut ingerlavoq. Taanna kingusinnerusukkut saakkumaarparput. Aap. Saamimmik. Aap. Niels Jørgen unammisaa ajugaammat taamaattumik maannakkut. Pingajussaanneertussanngorput. Aap. Erneq Zeeb, Qaarsuninngaanneersoq. Saamimmik ajugaagami, taava Niels Jørgen toqqaassussaatitaanikuugami, taamaattumik ajugaassutigisaanni talerpik toqqarpaa. Taamaakkaluartoq. Erneq. Erneq. Ajugaavoq. Suu. Sisortitaaralulaaraluarpaa. Suu. Kisianni taamaattoq ajugaalluni. Aap. Aqqaluaq Geisler. Taavalu Inuk Kortsen Ikerasak. Aqqaluaq Ilussaninngaanneersuuvoq. Unammilerput. Aqqaluaq tigummilluataartukilorujussuuaa. Talerpimmik. Aqqaluaq aamma nukersornermi pikkoriffittorujuugami. Suu. Piareersarluarsimallunilu. Suu. Uani. Unammisaani marloriarluni ajugaavoq. Aqqaluaq. Taava maannakkut Qasiaq Lange. Aamma Anda Mikaelsen Qaqortoq. Qasiaq saamerlermiippoq, taava Saqqa. Qasiaq ippassaq qiterlermilluataartupilorujussuuvoq. Ila. Ullumikkut takussavarput Eqitami qanoq ingerlajumaarnersoq. Suu. Anda Mikaelsen. Killerpiannguanut taanna tiguaa Qasiap. Aap. Una titarneq tikinnagu assak inissisimasussaavoq. Taavalu unamminerminni una titarninnguaq ajornanngippat unammisut qeqqaniaqqissaarniartussaavoq. Aap. Qasiaq talerpimmik ajugaavoq. Uani paani aappaani nivissat inuusuttuaqqat unammisut tassa semifinalimut angutigiliivipput. Taakku aamma ikittunnguugamik. Suu. Siakua. Saamimmik. Qasiap assorujuk tigummilluarpaa, sisooriartunngilarluunniit Qasiap tigumminera. Aap, taamaappoq. Tulliullutik unammissapput Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq, unammissallugu Saqqa Mikaelsen, Qaqortoq. Saqqa talerperlermiippoq Aputsiarlu saamerlermiilluni. Aputsiaq aamma ippassaq headballimi unammilluartupilussuuvoq. Suu. Aamma sungiusarnini aallutiinnaruniuk ukiut tulliuttut malunniutillit akornanni inissiinnariaalluni. Taamaappoq. Saqqa Mikaelsen siullermik ajugaavoq. Assaa Saqqa aamma. Suu. Pussugissupajuk. Saqqa Mikaelsen, Qaqortoq. Paani aappaani semifinali ingerlaarpoq. Nivissat inuusuttuaqqat unammisut semifinalimi Maika Kvist finalimut annguppoq. Taavalu semifinali aappaani unammisussaallutik Ulunnguaq J. Rosbach unammissallugu Pilunnguaq Olsen. Angutinili uani massakkut isiginnaakkatsinni tassa Aputsiaq Lyberth Tasiilamiit unammivaa Saqqa Mikaelsen, Qaqortoq. Saqqa aatsaannguaq ajugaavoq talerpermini. Saamimmi qanoq pissanersoq pissanganarpoq. Tassa. Sisooriartuleraluartoq tigummilluarneratigut Aputsiaq Lyberth saamimmik ajugaavoq. Sisoorneratigissuaq tikileraalu. Ila, suu. Soorlaavissorput. Suu. Makitsinermi Saqqa aalajangiisussaaq. Tassa. Talerpik. Talerpik. Ajugaasutini toqqarpaa. Kisianni erniinnannguaq assiliivik illuatungaanut saatilaarumaarparput taakkunani uaminnanniunnerit maannakkut tikinneqarmata taamaattumik angutit suli ingerlaqqinniuffiup nalaaniikkamik taakkua unamminernut qullisinnerusumut inissinnissamut. Aap. Taakku ingerlaqqinniuffiusut tikileriarpatigit saaqqikkumaaratsigu kisianni inuusuttut angajulliit finalernissaminnut suli utaqqigamik. Aap. Siullermilli bronzennanniunneq pisussaavoq. Tassa bronzennanniunnermi unammissallutik Ulunnguaq Rosbach, Ilulissat, Pilunnguaq Olsen. Naa, uani double eliminationi pajaami unammigami. Aap, semifinale. Taava semifinalemi massakkut ajorsartut bronzennassooq. Aap. Ajugaasoq finalimut anngutissalluni. Taava angutini inersimasuni taakku William Andreasen Nuumminngaanneersup unammissavaa Edvard Kruse Qaarsut. Nivissani semifinali. Ulunnguaq Rosbach. Uani ingerlaqqinniunnermi. Aap. Talerpimmik ajugaavoq. Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanneerpoq. Tassa. Sisooriartulaaleraluartoq. Suu. Assorulaarissarpoq. Ala, tassa taamaasilluni finalimut Ulunnguaq annguppoq. Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanneersup unammissavaa finalimi Maika Kvist Ikerasak. Tassalu bronzennalluni massakkut trinngorpoq Pilunnguaq Olsen Ilulissat. Taakku angutit inersimasut unammineranni aatsaarluinnaq Edvard Kruse ingerlaqqippoq. Aap. Taavalu aajuku taama pissanganartorujussuit. Suu. Peter Qujaukitsoq Perry kiisalu Minik Møller Platou ippassaq headpoolimi finalertut. Aap. Meqitami. Aap. Unamminialeqaat. Ajorsartoq suli ingerlaqqinnissaminut periarfissaqarumaarluni. Suu. Ippassaq finalemi unamminikut massakkut runde 2-mi unammilerput. Kisianni tassani ajorsartoq finalemi anguteriataarnissaminut periarfissaqarpoq suli. Aikua. Minik saamerlermiippoq, Peterlu talerperlermiilluni. Chelsea. Tassami uani ajorsaraluartoq ingerlaqqinnissamut periarfissaqarmat. Aap. Aqqutaata takinaarnaveersaarnissaa eqqarsaatigalugu uani arlaannaalluunniit ajorsarusunnavianngilaq. Aap. Taava aallartipput. Aqquguiulaaginnarpit. Qujaukit. Mili assoorpasippoq Peter. Assoorpit. Assa. Soorlu Ivarti, aaap, qiterlermikkami. Kisianni atuusaamik allaaneroriaannaavoq. Ila. Kisianni taakku angussuit. Assut. Peter Peru uani ajugassappat Minik suli ingerlaqqinniarnissaminut periarfissaqarumaarpoq. Suu. Aamma silaalaalaariarlugu. Qeqqata nalaani una titarneerannguaq pippat. Peter suli qungujulaaqattaarpoq. Suu. Ija. Nå. Taamaasilluni Peter ingerlaqqippoq. Tassa maannakkut unammisut tulliit tassaapput Aqqalu Pivaat Tasiilaq unammissallugu nunaqqatini Andreas Johansen. Aqqalu Pivaat ippassaq assorsuaq heat pool-erluarnikuuvoq aamma. Suu assut. Pissanganarpoq ullumikkut eqitami qanoq angusaqarumaarnersoq. Anda aamma misilittagartuukasiugami. Aap. Taamaattorli Andap pissaqattaarnera tassa taakkua. Pikkorinnerput ippassarlu triple jump-imi ajugaalluni. Suu. Tassa nivissat inuusuttuni, niviarsissat, finalimut. Unammisussammat. Pimmata taakku saattussaassavagut. Maika Kvist Ikerasak talerperlermiittup unammilerpaa Nuummeersoq Ulunnguaq J. Rosbach. Ulunnguaq sikorniullugu. Suu. Suu. Nalingeeqaat. Ai. Maika timaatuppoq. Sapaginngikkaluaraa. Aap. Assooraluaqaaq assut. Aap. Suu. Akersuulluarpoq. Suu, Ulunnguaq. Nalingeeqaat suli saamimmik qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Taamaappoq. Ulunnguaq Rosbach, aamma Maika Kvist. Assut, assut. Tassa. Tassa, Maika Kvist. Arnani inuusuttuni angajullerni pissartanngorpoq. Sølvinnalluni Ulunnguaq Rosbach. Nuumminngaanneersoq taavalu bronzinnappoq Pilunnguaq Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Ja. Angutit inersimasut unammineranni. Aap. Ukua saamimmut killipput. Anda. Tassa Anda aamma pussugissimasukasik. Suu, pussugittukasiugami aamma eqitami Anda ingerlalluartartorujussuuvoq. Taava tulliullutik unammissapput Ernitsiaq Amussen Ikerasak unammissallugu Ilulissaneersoq Tittu Ville. Tittu nasaqarpoq. Teqqialeqarpoq. Tassa ullaap tungaani eqqaasanni tassa Ikerasammiunaasiit pissartanngortitsipput. Aap. Pointitigut taakku. Ikerasammiut ajunngitsumik inissisimalluarpasittorujussuupput. Uani Tittu Ville talerpimmernermi ajugaavoq. Assorulaavissorput. Suu. Qeqqata nalaanut pisilaariarlugu. Aamma Tittu saamimmik ajugaavoq. Taamalu ingerlaqqilluni. Taama. Ernitsiaq suli ingerlaqqinnissamut periarfissaqarpoq. Suu. Massakkut ajorsarsimasut rundiannut aallartilerpugut. Niels Jørgen Sigurdsen Talerperlermiittup unammissavaa Ilulissaneersu Brian Petersen Saamerlermiittoq. Aamma silaanngualaarlugu. Niels Jørgen tigummilluataartorujussuuaa taamalu talerpimmik ajugaalluni. Taakku ingerlaneranni arnat utoqqasaat unamminissaminnut maannakkut piareersarput. Aap. Taakku amerlarujussuanngillat taama ulloqeqqerlaartinnagu soorlu ukua. Ila taamaariaannaavoq. Arnat utoqqasaat aamma angutit utoqqasaat aamma unammisussaassapput. Kisianni taakkua double eliminationeqannginnamik sukkaannaq soorlu ingerlajumaartut. Aap. Taava maannakkut tulliullutik unammilerput. Inuk Kortsen Ikerasak aamma Arne Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Arne Thomsen qaamanerusunik qarleqarpoq. Uani iltimaatulersorlu. Inuk Kortsenip. Tigummilluariaramiuk sapangisippaa. Aap. Ala timaatami tungajaavissorlu tuliivissorlu. Ila. Tigulluartitarluariarlugu. Tamaat. Inuk asseroorpasittupiloorujussuuvoq. Suu. Uanili saamimmik. Arne Thomsen. Arne Thomsen ajugaavoq. Makitsinermi Inuk toqqaasinnaavoq. Sorlermita. Talerpik. Talerpik taanna ajugaassutiginikuugamiuk. Suu. Kisianni talerpimmik naligiittorujussuupput. Aap. Arne Thomsen nallarluinnaliivissoq. Aap. Sapagisikkamiuk. Suu. Aana tassa iluatsippaalu Arnep. Taamaalilluni tassa Arne Thomsen ingerlaqqippoq. Taava maannakkut angutini inersimasuni Steffen Knudsen aamma Anda Mikaelsen Qaqortoq. Aap. Steffi Nuumminngaanneersuuvoq. Steffen Knudsen talerpimmik ajugaavoq. Niveriartorluni talliinik kisippiarnagu. Sapagisikkiartuaaramiuk. Isugutatsinnaveersaaqqissaarlugu. Aap. Tassa allarteqqissaarlutik. Qisuk tigusarpaat. Steffen Knudsen ajugaalluni maannakkut ingerlaqqippoq. Tulliussapput Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq, unammissallugu Kenneth Broberg, Qasigiannguit. Taakku ajugaasuata Ernitsiaq unammisussanngorumaarpaa. Ernitsiaq Aamusen Ikerasak. Kenneth Broberg aappaluttunik kiateeraqarpoq aputsiartartumik. Killinga tikippiarnagu tigumminera takussavarput apeqqutaajumaarnersoq. Ila. Kennethip tigumminera uuntitarneq qanillivallaarnagu assaa inissisimammat. Taava maannakkut iperalaariarlugu takussavarput qaninnerusumik tiguniarneq aap qanilliallalaarpasippoq. Suu. Aamma aputsiaq tigulluartitaarnermini peqisiallakkamiuk Kennethip tigumminninnera. Tassa Kenneth assut siullermeertumik talerpimmini ajugaavoq. Aap. Taava maannakkut saamimmik unamminissaminnut. Tamatumuuna Aputsiaq Lyberth saamimmik ajugaavoq, taava makitsinermi tali sorlermita atorniarpaat. Ila. Soorlu Aputsiaq toqqaasinneqartoq. Suu. Aatsaannguummat ajugaasutigisani saamerleq toqqarpaa. Aamma Kennethip talerpimmini amulluataartukilorujussuugami tassani kiassutaa ersarilluni. Suu. Paani aappaani arnat utoqqasaat unammerujoorput. Aap. Tuukkannanniuttut. Suu. Taakku salliutillugit malinnaaffigilaariinnarpagut. Suu. Kalaallit Nunaanni timersornermi ujammit akimanersaannik pinnanniummata. Ai, Kenneth Broberg. Broberg. Qasigiannguaninngaanneersoq. Saamimminik ajorsaraluarsinnarluni tigulluartitaarnermini Aputsiamut ajugaavoq. Taava maannakkut unammilerput William Andreasen, Nuuk, unammissallugu Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak. Angutit inersimasuni tulliullutik unammiumaarput Minik Møller Platou unammissallugu Arne Thomsen. Maannakkut William saamerlermiippoq, talerperlermilluni Niels Jørgen. Angutit ajorsartinneqaratik ingerlaqqittut. Aap. Unamminerit aamma pissanganartorujussuarmik killilerput. Aap. Tassa nukittoqisut Peter Qujaukitsoq Perry aamma Aqqaluaq Geisler. Aap. Unammisussaagami. Aap. Uani Niels Jørgen Sigurdsen, Nisi, ajugaavoq Ikerasamminngaanneersoq. Talerpimmeernerminni saamimmik maannakkut unammisussanngorput, unammivaa William Andreasen, Nuumminngaanneersoq. Tigulluartitaalaariarlugu. Kisianni tassa suli ingerlaqqinniuffiusut nalaanniippugut suli kvartfinalinut pinngilagut. Suu. Tassa unamminermi siullermi ajorsarnikut rundiat ingerlapparput. Aamma saamimmik Niels Jørgen Sigurdsen ajugaavoq. Tulliullutik unammilerput Minik Møller Platou unammissallugu Arne Thomsen. Tittu Viilikkut Saqqa Mikaelsenilu angutit maannamut ajorsartinneqaratik ingerlaqqittut unamminissaanni imminnut unammiumaarput. Aap. Taanna pissanganakutoorumaarpoq. Ajukulu Minik Møller Platou aamma Arne Thomsen. Aap. Unammissallutik piareerput. Siullermeernermi Minik Møller Platou talerpimmik ajugaasuulluni. Head poolimi ippassaq Minik finalemi unamminikuuvoq. Massakkummita eqitami sumut killikkumaarpa. Aamma indianerit eqitaanni stick poolimi Minik ajugaasuuvoq. Aap. Ippassaani unnukkut. Aap. Takussavarput kalaallit eqitaanni. Aap. Qanoq killiffeqarumaarnersoq. Maannakkut unammilersut tassaapput Aqqalu Pivaat Tasiilaq unammissallugu Stefan Knulst Nuuk. Steffi pissaqattaarnerni assut pikkorippoq. Nukersarnerni qanoq angusaqarumaarnersoq pissanganarpoq. Ulluni siuliini marlunni Steffip seeqqui, seeqqumigut ippigisaqarnerani ajoqutarissagaanni seeqqui assorupilooreqisut ullumikkut. Seeqqui eqqissisimalernerusumik atugassaqartinneqarput. Suu, taamaappoq. Ulloq siulleq two foot high kick unammissutigigamikku taavalu ippassaq aamma triple jump unammissutaammat malunnarluni ippigillattaagai. Suu. Taava ullumikkut imatut sakkortuumik toqattaarnertaqanngitsumik. Aap. Unammeriaatsit atortussaavaat. Aap. Aajuna talerpermiornermi kataqqarpa. Nakuittua. Aajuna, qujanaq. Aqqalu Pivaat, Tasiilamiit, talerperlermi ajugaavoq. Kisianni naligeeqaat. Aap. Ukioq manna Aqqalu Pivaat assut tupaallaatigivaat taama nukersornermi assigiinngitsuni massakkut inissilluaqattaarami assorujuk siunissami inerisaqqiinnissaminut soqutiginnaatilissuanngortut ilaanniippoq. Taavalu aamma ila taamatut inissilluaqattaartut nunaqqatigeeriaraangamik sungiusarnermi imminnut unammisaqattaarlutik imminut sukasaqatigiissinnaaneq aamma apeqqutaasorujussuugami. Suu. Aputsiaq løbertitut nunaqqatigiikkamik Tasiilami. Aap. Taamaattumik taamatut marluullutik ingiaqatigiinnarsinnaagunik aajuna assororluataartupilorujussuuvoq. Ai. Stephen Knust. Tassa. Saamimmik ajugaavoq pingajussaanneertariaqalerlutik. Aap. Assororaluaqaaq aajuna takusinnaavarput. Suu. Kiinaatigut Aqqalu Pivaat. Aap. Maanna oqangajappoq. Stiff. Aamma ila Stiffi tassami. Imatut tunniutiinnartut immaqa takunikuunngilarput imatut. Suu, taamaappoq. Naggataat tikillugu assoroortuaannartoq. Suu. Tassa taanna aamma Aqqalu Pivaat ukioq manna siullermeertumik unammersuartunut ilaavoq. Aamma takuarput ukiut kingulliit Peter Qujaukitsoq Perry unammerlaaqataavoq assigiinngitsuni. Sumut killissimanini takugamiuk maannamut sukataarutinik sorlermiissanersut sukataarutigeriaramigit angusaat massakkut taamatut inerneqarput. Arnanut utoqqasaat unammineranni illersuisut ilaat. Aap. Kiserrammik nilliammat. Suu. Tamatta qiviarparput sunersoq. Ajunngilaq. Ilumut tassa illersuivoq. Suu. Ai. Saamimmeertussanngorput Stiffip saamik. Ajugaassutigeqqammerpaa talerpimmik. Aap. Aqqalup Pivaat ajugaareersoq. Kisianni Aqqalup Pivaat amungajavippaa. Aap, naligeeqqaat. Suu. Soorlu takuarput Kenneth aamma taamatut saamimminik ajorsariarluni unammeqqinnerminni sukaallaatigineruaa. Takussavarput Aqqalup Pivaat taamaalissanersoq. Tamarmik assut assororput. Suu. Isikkui isigalugit assorornarput assut. Suu. Naligeeqqaat tassalu. Tassa. Aqqalup Pivaat, ja, ingerlaqqippoq. Aap. Assorulaavissorput. Suu. Maanna. Suli ingerlaqqinniuttuniippugut, ajorsarneq aqqusaartoq Stiffi dommeriusunut qujavoq. Aap. Tassa tamaanga killikkami. Suu. Tassa. Maannakkut Ernitsiaq Amundsen, Ikerasak aammalu Kenneth Broberg Qasigiannguit unammisussanngorput. Talerpik siulliuteriarlugu. Ai, ala. Sima tulersorlu. Aap. Ernitsiap tigummilluaraallartillugu sapagisippaa aajuna qiu tulersorlu. Suu. Ala. Sima tussimasuuppat Kenneth ajugaatinneqartussaagaluarluni. Suu. Taktikki ajunngikkaluarpoq. Suu, ilaana. Ernitsiaq Amundsen, Ikerasak, talerperlu ajugaavaa. Aamma Qasigiarmiut killiffitsi takugaat ukioq manna. Suu. Aamma ajunngivissumik killittaqattaarput. Ilaana. Taanna killiffik aallaavigalugu sungiusarnertik ingerlateriarunikku. Suu. Aappaagumut aamma killiffigumaagassaat pissanganartortaqaaloriaannaapput. Taamaappoq. Ernitsiaq Amundsen ajugaalluni uani ingerlaqqippoq, tassalu Kenneth Brobergip dommerit qujaffigivai uani unamminermi tamanna killiffigigamiuk. Taamaannakkut. Qulaatungaani ajugaasut rundiannut Evert Kruse nunaqqatini unammissavaa Erneq Zeeb. Qaarsormiut. Aap.